Үтүө кэһэнэн күндү доҕоттор! Антон, здорово. Раз, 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 раз. Так, звук отдай, нормально. Ровно сервака киирбиппит дьоммут кыайа сүтэр. Онон следующий карта ордук. Били көрүөххэ нууччалар таллахтарына улартар буолуохтар. Көрүөххүтэ. Туох улун Антон? Гонтарский. Энтони. Энтони. Кранта. Биһи дома таҥхапать. Айкы гына. Кэбистэ. Кинигэ ааҕаллар Оо, бля. Өллөкүүттэр да. Өллөкүүттэр. Жесткой сүүрдэр дии Анара намҥа. Э, иди свою ты. Так. За Германия буолалла, һэ? Боллун да, Американцы утары. Боллун. Так, саҥа Киирдин да? Аух. Загрузкадан туран дии. Эн уже киирдин да? А, то буола илик а так. Миитин аҥаара быһа туох булааччыбыт. А. Ой, миэнэ Германия туолаабыппат. Кэтэһэм да? А, кэтэһэн көр. Хата, оҥорбут командам хайаан да дии. Командам оҕото оҥоробун ону туолаабыт. Да. Ок. О, ёшка, киирбэтим бат. Чэ. Аан Кыыска дьон буола булах диибин. Кыыска таара бэлэхтээтэ. Туй да ол бэккэ таһаарар эбит. Таара диэн тугуй? Аа. Бэппин. Них. Нихты волонтер. А? Нихты волонтер, бля. Билбэппин. Нихтэн. Нихт. Немец ебать. Оролга киирэн Ханнык калагын? Туха бабын. Тухара? Не Фокс да? А, Фокс кар. Аа, туох буолуо О, эпсиэрбит ой, эмиэ эпсиэр буолунна. Эпсиэр буолуо Эмиэ буолуо. Эйнин. Я готов уступить ему команду. Ким дааны тахсан айыл. Карты Таро. Аподу. Тароду. Тароде. Таро. Так, а дальше. Э, Разведка. сахалыы уруһуй э сахалыы бабака бэйэм видениебын уруйдарын не тарону. Ону ылалларын буду. Ой, И Да, баралды да, О, өссө биир массыына бар эбит. Бары. Тахсан дыша. Массыына бар мына. Ду припаскины, блядь, припаскины буолаахпатта. Тахма чоно. Ага. А, блядь. Ничего. Да все есть вот его. Командир билин да. Ким? А, не, бир музык тенки. Мантара нахер. Кентара. Катардын. Адамдар. А, бля, бу танка тари бу пар жестко мелагайдата. О, да. Да нахер тебе это? Ага. Блядь, где он? Пока тахсыбыт эбикин анараа точка ондохторна. Ай, мен бар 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 турам. Үтүө кэһэнэн доҕоттор. Нрава Это сообщение администратора хайдах оҥоробун. Билбэтмэ. А, суох эбит. Игорь Потапка бүтэрбит. Туһунун кеш. Оттархан немец сирэйди. Пулеметтээбит. Schweine! Los, los! Ком, кыр бene. Э? Манна кына. Ай, кадар. Кыдыр, кыдыр, кыдыр. Айконда. Эрем, эрем. Едэһим үллэ алмана тулу. Андар оннук. Эрем күрэ-күрэ тулу. Эй, утуйаары туня. Удерживать ыарахан баайбыт. Бар батрону түргэн сүүрэ. Минньигэс түүллэри. Киһэн кииргэ. Привет. Тура да бу тура диэн саҥара тылла баалаах. Можешь дать соплю на центр? Э, бля, жестко. Раз, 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 да, да. Өллөр буоллаҕа. КС, нам как лучше? По центру ехать или вас сбоку прикрывать? А, Подразделение. Ну, бля, күнү айыра буолу батыда. Ну, если вы прикрывать Центр будете. города ылбыппыт Короче, тоҕус командалаахпыт буолла. Прошаренный хаус. Да. Улан нравится уже варны. Центр города. города Центр города нравится. Центр города. А, бля, мен переброска нормально нах. Это мы. Это мы, это мы. Фокс, вы так еще долго бежать будете. Давайте. Ким ярый? Нерон. Да, бин ханнык бит да, Фокс ханнык. Нерон, Нерон. Да. Приехали, приехали, русы. А, Фокс пунет, короче, переброс клан где-то нет. Туох тиийний, Ник for... Что-то не что-то не подумал. Гарри готов, ребята, на севере. Вылуплись в самом конце. А, How item. Правда, Можете альпы дала, поставить да, гарнизон в толки центре вообще. города? Где? Там Где? есть. Вообще Бет, да. красота будет. Балтика. Противник А. уже двигался вот в этой точке. Здесь, а, это скорее всего Амадан, разведка. иди да. М, Ну, Был снял бы одного. А, Сеньор. попробуйте найти их аванпост, если Ты, блядь, тухтах. Пробую, вот иду в этом Каркасах. направлении. понял, хорошо. м. Айтем, да, сейчас поставлю, ага, Гарик. Эмиске хамнанаха сүннүн ас гына түһэ батта. Сыа хамнана саҕана. Ону гына куттанар да. Да, у нас а, отряд бог мамбы получается. Так. Дьэ. Ол олбут аҥаар олбут. Олбут аҥаарын аҥаары. Аны блядь. Уҥа диэки барыахпын деп там. За эту Попадал күннэр эбит. Ну, я по маму подразумеваю офицера. Туох хамна туох турарымна, короче, авик тутух тухуйта. Так, ханна жани. А, не турар. А да, блядь, тураннах. А, Изи, у вас там Так. чисто? Көрдүм. Шайдахтаны көйөх. Так булна. Только Смотрите двигатель разведку. идет тебе. М. Мы уже видим, там его то ли танк, то ли что. Нерон спереди. Дьоннор балар да. А, ханнар не чувствую. Что у вас Да. там? Эй, бля, тыктарын көдөрдүлөр Там- бөттө. Нет, там две машины по разведке. Понял. Дал, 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 снял. Я просто здесь посадку, танк, Москва. Может, может, там, а, а, Куда, куда? А, да, бля, атын эрги киирэн тутта. На мне пехота, на мне пехота. Еще там же стреляют, стреляют. Да, да, понял, понял. А, ребят, сейчас дам, так сказать, разведочку. Ладно, посмотрите. Мы в обороне сидим или атаковать? Так, она где? Букера. Эй, черт, вот, вот тебе Мгм. патроны. За тебя. Айтем, Киюн. Кая. Кэл манна. А, кимре? Наары, бля. Динер ген тахмаран кая. Хэн да хоох. Ой, бля, ким да хоох. Так, очутуар. Ине көрөн тухун хатан. Манна да. Ага. Тоҕо аллара баай будахтау. Хо, то Эти декиттен эме кэлэ атылдар бит ол. А. Торомunu кырдык. Хайып. Тактика тактика Ай, бля. Аба, бля, катты. Хайдар да. Айдылар ары. Снайпер олар үһәт, икис тески бар баа. Ролдунлар да репин. Олар олар. Командир, поставим еще один гарнизон на юге. Кыстах. Что, ребят? Кыс четкой. Еще один гарнизон на юге. Оборон. Броню. Ну, бля, рахпа аван пост Поставь блядь. метку припасов я скину. Ата хо ити. Олох сүүрэрдээр шүбүт. Направо ворот, Андра. Спасибо. Ханар энни диэки турур ханада да. Проехал. Так, хана магани таасын дэн. Где, где? Аван пост кадастым. Бәйкем бидер. О, бля, не битер. На наш, на наш Танк, поверни башню. Куда? А хана огня, ты нахуй что ли? На севере. Там спереди бьют. Да, красный уже. Нет, нет, он, да, он едет в эту сторону, но чуть-чуть Ну да, да. дальше. Бля, усо он не да. Хана где говорю. Там Эн- перемещаться прямо. Раз это Ага. А, тебя. Изи, Сергей, изи. смотрел. Ана стаматтым да, конечно. Бля. Господа офицеры, если артиллерия вражеская заработает, свистните Чарли. У, блядь, бомбаланы. Так, бей танка вот идешь. Типа, Гарик горел в G4, то есть он прям в тыл едет. Сейчас буду давать разведку по тылам. Ездим. Дым кидай. Спереди стреляет, дроп. А, разведка перед Спасибо. Вот, таханнара бардылар. Тогда пока что в тыл посмотрим. Эн тухуны пидя. Изи. Могу Тукун, припасы, если надо. штурмовикпын. А, Или вы своими силами ставите. А, это народу выбата. Валяй, валяй! Вот там этот, помнишь, стоит этот сарай? Да, вижу, вижу. Вот перед вами, да, перед тобой. Да, да, сначала. Блядь, не Меч, знаю, меч. не могу заметить. Давай сюда. Под огнем лежу. Авик турдум ана. Ставь. Блядь, это тут дохна. Дурачок. Дым, дымын бедрячек была. Они снизу. А, тыловой Гарик на центре города горит. Разведка. Там ана алар да ёшка. Нара. Так, авик тахсанарым. Кәтәсәрә? Кемыр. Крис, крис, крис. Иди танка буду мутайся. Ай, бля. Ай, ай, бля, Есть чупчуга такого спардила. адреса, бля? Граната хаястым, зүйдигнестим, чугама. Да, видел танк. Это потовала хотя свинья. Так, барбын. Умаяр да. Чупчуга спар. Он внизу. Ханар внизу дир. Припасы справа. Видишь, да? Да, можешь гранатануть. Возможно, не около церкви. Снял, снял, снял. Готово, командир. С юга, Минус, с минус юга один. идут. Прыгайте. Много с юга идут. А, Всё, ребят, всё. На насосной станции Не, блядь. Бля, кальби Граната пасты нахуй. Давайте, Айду. Да-да, Так, сначала ну, возьмите. граната просто. Абас! Конвертер мевалдыр нах. Окружение, короче. Жестко кигини түбенде димде. Я на вообще. Медик! Санитар! Көр, бәтин граната дер эстә бутса. Дет мясо бар. Бля, кальбе паты ёбаный. Уна дери. Готово. Кому надо, кому надо? Ана гарнизон мутмайды да. О, бар. Ханари, бля. А вот тут. Ума пытар да? Буттыра. Аккуратно, там танк видел. Да, я знаю, я хочу его найти сейчас, ну, пометить. А, кидаю разведку, ребят, смотрите. Смотрите за разведкой. Насосная, мана, а, чөйдүк кайханады. Оборон кайханады. Абыш, бля. О, уматтылар батты, Вижу бля. Герман, Мә, ребят, перед вами. Гарик сняли в центре. шайдым да. Да, Бу кыз кемы? Центрге түнде надо оттыр. Прям за машинкой Ага. перед нас. А то я такая дыхаю, О, а, Пиздец, рахтар да. Русский Забрал. Прибакёне виски вняна тумаще. Красава, ребят. О, Стратегическая эргадема. Есть еще определение, нет? Ван один гранатом бедрасть. Станцияны ылан эрэллэр насоснай. Ребят, на старт будем кидать авиагарик? Хаба хаба. Тутулду. Тулла бля. Аба, аба, а, а, Дьиэгэ баар этиннэ. Наханда? Тыынахпын аха. Кулгаахпын тиирэ тылабаһын. О, бля, граната алды. На старт кинули авиагарик. Түгэн эрэллэр, гранатлаан баран. Да. Владимиров, здорово, брат. Здорово, брат. Да. В центр города зашли люди. Хайдылар да. А насосной ыллар деп вообще станыха надо. Шөбүм, этеңҥэ кэминэ. Үһэ таастыбыт еще. Айы! Бля, бэм ким утар хайдах туйон. А, ребят, кидай плацдарм. Көрбөт ағыратты де. И сразу припасы на него кину. Бэн хайдахны так. Да, давай, ждем. По-любому два гарика надо. Феник, Феник. Феник есть там, да? Кто? Если давайте станции как убегать, вроде легкий танк есть. Ел, блядь. Справа что-то бьет, там кто-то. А, буду Вики. Баллар деді аннан бір. Туга. Гарик готов, ребята, прыгайте. А, evet, наш эми туха була бile. Парылайдар. Тухар установта. Мин уже үһэ таастым. Бэн тастына. Ранен, ранен. Чер эмтем баһалыста. Блять. Опа, авиагарик снял. Привет, Стас. Маны көмө надо. Танчик в Б5, по-моему, есть, как говорят мне сейчас. Сейчас. Не, блядь. Жестко. О, арта наработана. Аба, скот. Прострелывает она. Там на оборону Только точки жайда ехать, да, той четвертый. На огне. Атаку как? Давайте уже в атаку. Мен бикин хады. Хорошо. О, блядь, эрдэ граната баран баран. Кидди. На метке Айтим Шерман. Дискорд бар, Дискорд бар бәулда. Слышка арбин Ваня. Доктор Арьемра. Один А, кайым. полметания Там по чу. старту Точка. танк, да? Айга кидди. Айга кидди. Блядь, обстрелны на байыр görдüm А, так. Какой Шерман? Можешь Ну, сказать? бля, көндө хатылды диде вообще. Ну, это с легкой такой пушкой. Не тяжелой. Оксион тахантан аратылыр. Оңорта. Одер, одер. Сейчас будет. По метке, правее. Мя. Хедшот. Это ладно. Хайдына. Ага. То есть Вики делал был правее, левее давай. Полметания полетело, ребят. Другое право. Великий var. Эне тура бар бұл тачаны. Ay, ödüvenler tohtarı var bu. Так, когда килеп дейсің не? Бля, ас байырга келе алды На өткені. собственную станцию проходит пехота. Один человек. Блядь, Балтика, ана они атын все разведка пытается зайти на гарнизон, бля. На этот, на Мурон. Давайте. Юркуда. О, бля. Хаятлары. Қапақ бар еді. Че, вам припасы нужны? А, нет пока. Метка Айтим пехота. Блять. Блядь, ханта пырын булуом эбдин. Насос станции. Наннар бар нах. Ребята, насоснуть, обратите внимание, командиры. Да-да-да. да. Иди ты уже. Вообще жестко пустили. О, бля, туратан, ротта. Пойти, ну, До сих пор живой. уходим в оборону. А, танк, давайте на сосну отъезжайте. Либо уже под... Сейчас посмотрим. Пока Да, да. наступление поддерживайтесь. Поддерживайтесь. Насос, э, насос, насосной Да, битын на сосну сейчас кину усиление. Айнарлар. Блять, не успел. Аа, Разоржусь, кину. не Пометки. Гарик бар был анна. Короче. Так, Там ты Шерман насос забрали? на Кетес. Шерман забрали, нет? Ай, бля, хантайдлар. Насос найтан. Пока информации не было. Один нет, тух парды точка. Метка Майк, метка Майк. Там Ога. метка точно, стоит кролик. Так ск- Назад, назад, ребят, назад. Точку забирают, Инне альдетеликтен э бар бит тетехин чуусу. Да, кину усиление. Инне көр итинне көһөбүт уонна кыйхана бит Захваттаатахтаны бидде турураан очо арылдар. Захваттыликтеринен каятхана умаял. Ага. Ну, сама, сама. Да за, блядь, чмо? Немец, блядь. Белям что-то, саат алкын. Демки. Давай, кытат, кытат. Триггер да. Кирин, кирин, кирин. У, хата тегер. Олулар баттынах. А инне турулуккун хин уже. Бәйп точка. Ага. Безопасно диби киргер. Так, блять, центр города падает. Хуёво дело. Не өстер меня. Ну, жестко обстрел был, наверное. Кинат выбрал. Ребят, два отряда. А, давайте в центр города. Идите. войска. Бля, тут баты ёны. Эфсери потом. Кайбатын да. Ага. Анна өте алдыны. Насосныйга Чё у нас Ладно, центр ребят, вообще? У, блядь, центр города, наверное, Его это уже. сняли, сейчас я пробую сделать. Аны батахна здесь было дальше. Да. Короче, бары триггерди килен Вон, пока. Да не, не, нет. Менә моны тут бар, да? Моторчик бар. Ай, бля. Ну, Насосный хоть есть. что-то будет. Может, его... Ай, блять, меня там. О, бля, оба А, убило, полудена кстати. надо. его. То да. Не, было. Кирилл триггерге. Можно идти, Все, все, триггер, ребят, триггер, триггер, все, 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 все. Ах, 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 ах. Бар мы пати триггерге? Можем, можем не успеть. О, тукарны Анарат центр города Ленред. А, бля, ваша, оны ашы кимде пати ёны. Хада. Отброс, отброс было. Аны, аны тоқта отыр. Вот килери. Там реально, ну, разведка взяла. Гарик соло. того. Ой, ёшка, хаты горы патта. Рефлексивно ха. Гарик, Анна, бля. Переброс клан. а, танк. Эй, ол бары бит, а. Да, да, да. Желательно, если есть возможность, пару там поставлю. Хотя бы подальше от него, чтобы могли, если что, переброситься. Да, я потом займусь Он расставлением. тебе плюс блява. Вот сейчас поставлю этот и начну новый расставлять. Оп, алты кейин хайбы тоже. Када каяк Лети, сейчас буду встречать этого. Ээ, арба дьиэҕэ тылыспын, онно үс киини точно аһарбын. Десанты сбросили, командир! А где? Изи, где? Али. Эмиэ көр пустой. Ага. Русский жугана ярым Десант бырахта дирбет это. Бегу, говорю, может успею снять. Давай. Это, у него там 30 секунд тресается. Если успеешь снять. Ну, лево, я тебе кирихан. Это центр города, хаявты битер. Восстанавливай надо. А, Оша бу маны маны кабитиннер духтун надо. Туда духтун надо. Маны явно тухтарга битер. Пантера не подходит. Турмаликтарга битер. Турбаннара. Уничтожил, командир, уничтожил. Все, прекрасно. Можешь вздохнуть спокойно, свободно. Все, хорошо. А, ребят, О, блядь, блядь, Калидовна. Фак! Пантере на сосну ехать или сразу к ним на последнюю? Кайда ылан ратта. Ага. ЛНР Бля, успеть, да. Это... Анка лих подлужил ЛНР Мешай не точно отражайся. Видите. Это центр города. Припасами это наши А, или что, вражеские? Тухта, атан, А, куда? улахан Вражеский. Гарик парашют Руран, да. красный обозначает. Ау, припамул. Такой вражеский. Сняли его или- Кингин игра. Банда. Если Вражеский. видишь красный Вражеский парашют, это белый. вражеский. Либо припасы, либо что-то еще. Я говорю, СЛФ. вражеские припасы сняли на Мгм, там, было. в этот, блядь. Всё, Ой, СЛФ. Да, там Немцев разговор- красный парашют. переброска Советов на и коне. американцев белый. А, все, принял, спасибо. Да, и у нас еще и кега. Водоканал. Эй, насосная станция, да. Арта вражеская, вот. Да, разведка. Что это у нас? Группа Кинг, в чем успех? Ну, то бы. Так, бэп так. Бу СКС шубай. Ну, там, Марга шмайсер найдет. Давай. Ким СКС точно система Симонова не да? А. Карабин. Красный парашют Система Симонова. спускается, что это? Чей? Вы на Наш? глазами Это видел, наш, да? наш, наш, наш. Пойдем. Видите, это он почти- это Принял. Майгенмир. Командир, на метку один кинь боеприпасы, Гарик поставил. Он Рос, он- рос. Нравол. Ну, это щас. А, можете поставить его в, этот, в синий? Здорово. Взгляд Синий далеко. Понял, понял. Ким барый? О, да. 30 секунд. Здорово, Да. Здорово, здорово, здорово. Здорово. Пана. Толун. Хая. Бардачок. Синий поставили. А, еще ба. 30 секунд. А? Да, ребят, лучше, А, лучше на Бартама. синий кинь. А, Она хоть не откатится, когда насос не займет. Кирен рада. а, быш. Это на бетона. Ну, то неуратно. Hell let loose. Аман. Сведан. Быс, блядь. Бар да яха. Баллар ха. Мин өлдür. Ити центр города ме түттүрү бар. Табыттыр. Бля, барларын хатлатлар бетон нахуй. Группа Кинг. А, если, бля. Спереди в домах там пехоту не надо. А, атын ким нени? Ким это? Мен да. Мен да. Икенги тата. Бани. Бөке баня. Hı. А, мин Карл демин. А, Карлда. А. Кыллы пус бар да. Red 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 Dead Redemption бар да, У, бар команд. Оттурда хоть. Ратта барды. Гарик подняли атакующий. Ой, баню. Молодцы, ребята. Тема вообще. GTA булды. О, РП сервер бар, мин РПГ грары. Командир! Эй, де. На севере опять готово. Ана, хан тур тата бар был. Всё, Да? Хача демо. Блядь. Повторение. Ажо хайхан. Ссылкатын ытар. Мола багын бутырын рыбче Короче, бар. раз не, про- не Да. просовывайте эту точку центральную. Тугу тух барына качлайын да, ми үллигин да ми. Онда РП, РП хай вот, голосовой чак РП отыгрывает двор. А, де. Шериф им бухает, топ бар Налево, бухает. и там А, бэйс. Эйбл и Лав А. стоят. Саха уттар бар бутон ви. Мм, Возможно, чөккө де. Эйбл, Лав, РП хай Они вот, Бля, Грабиг на вот. Жопу дашь. месте надо у тебя. Ухам бар де. Ырдыр. Чөлден кийгеде да. Уйо. Сулган деди. Ухам болар вот. Фугас токтор кенитен эми. Бир да хандар тургухуна де. А так четко бир нюр хагына кимде кийбет эди. А, Бөт мәле тушигин адам барым. А так ну еще де тугайым баратас. А, разведка. гре, кадайын де. Связи. Чарли ищет саплай сюда приехал. Оны туган жашын кар Карл. Тух бары. Да, тох, блин, көрем стим. Вторая ракета Ямы. на связи. Второй Шерман минус. Among Us бар, CSGO бар, А. CSGO бар, Counter Strike, А. Game бар, Soft бар, Rose бар, Darksiders бар, Days бар, Э, Dead by Daylight бар, Дезим бар да. This бар, Decade бар, Daisy бар, Dota 2 бар, Dying Light бар, Euro, Euro Truck бар, А, бар, The Forest бар, Friday бар, GTA 5 13, Garry's Mod бар, GTA 4 Абыш, бар, здорово, здорово. GTA 5, Dead Hunt Showdown бар, А, Left 4 Dead 4 бар, он на Machine 2 бар, он на Mac А, Also ребят, бар, у нас только- The Misfits у бар, нас только одна разведка. Mortal Kombat 11 бар, Ну, Myth of говори, Imperials, Payday что 2 надо не сделать. Payday Э. 2 бар Просто да нам Тух? нужен второй отряд, чтобы Payday 2. гасил Э, вражескую арту. Фасмофобия Ньюнан. а, Саплайк забил, побежал. Prince of Persia бар, Prince of Persia 2 Rob Knight бар, PUBG бар, PUBG. а, Fortnite Ребят, бар, а, Метка IT РДР бар, аванпост, там РДР как раз бар. вражеские Sea of пары. Thieves бар, игра воров, море воров. Ол тренер была, Sleeping те. Dogs бар, а, на Team Fortress бар, кича. Ребят, а, А, Hunter бар, Fox есть? Том Clancy's И бар. Лав, Давайте ну, в центре города. Total War бар, Unturned Unturned бар, Valheim бар, War Thunder бар, Ведьмак 2 бар. Да, Танки разведка, не очень. посмотрите тыл. Мы сейчас к вам подъедем. Вы сможете Ведьмактың на Next Gen с- алды. Ведьмак-то. Вроде есть кто-то? Тугу-тугу? Тора апдейт А, тапсырды. лучше мне А, Ох, давайте. А, там какая-то суета. блядь, да, вот там вот там. Скучный вау. Абыш, мына. Мынор, мынор. Илдерханым бар да хаҗлы. Ох, хандар көтөрәсің да. Ребят, помогите кто-нибудь, пожалуйста. Прям в заборе лежит. Прямо. О, сайбыты бар көстүбөт. Ну-ка, Илдерханым ждем, блядь. Общий чатка. Эй, объясни Чаттан Сука, где-то рядом, блядь, этот. В дымах, по-моему, в дымах. Легкий танк, если ты на связи, можешь просмотреть, что вот здесь вот метка обороны. мерзавец. Өзімді харым педе. Ага. Блин, блин, тоқта. Оу, блядь. Оу, ол бұта айдылар. Хантара қаңас текетеді. На, лови посылку, блядь. Здесь могу ДМ. Демин жүр ок. Талқады. Өтна. Эннигер ду, кеннигер ду. Вроде, вроде пехоты нет. Қаңас Может, теке туда подойти? жүр. Эх, қоқ бар. Рядом танк. Танкер нах. Абыш, блядь. Қайда дейін? Саяна. Говорю, куда мы стреляем сейчас? Куда стреляем? Гарнизон только что построили. Да биш тест трешка. Понял. Карл еще тух Red Dead көдьүдьаанда дьонноро. Отсюда уже пехота в центр заходила. Ссылкатын ссылкатын ытан биһэр. Тут яма. Ана кайыпты. Эне группа ытар да. Если можете команду, если можете команду выделить на улон, это и по-любому там где-то сзади есть. Лебе русский Рядом, мехедихан. рядом с вами есть А? в доме. Там, где я Лебе умер. русский мехедихан манна. А, Так. Не утырып алдыр ул. Жестко тылырханданары, бля. Вражеский Шерман тяжелый. Танк булды. Снег каски в центр заходит. Оп. Так, сүрүн көр. Ая. Уңор тылым нах. Втягивайтесь, вы что, слепые, что ли? Метка, метка идти, вражеский гарнизон. Энер балдар ха. Танка картагыстабатты нах. Ёб твою мать, блядь. А, икки стяжка бар өтү я. Видишь, мы работаем как разведотряд. Нахуй, мана тут нахер. Что вы там будете делать? Ана битрейтим түйе алды өтү меня. Дөрө булды, блядь. Так мы виноваты, что нас никто не прикрывает. Мы объехали уже весь город. К вам-то вообще никаких претензий нет. ПТ ПТ ПТ. Э, блядь. Да, центр города Тönюха надо. Амасты. Гарнизон разблокируйте, чтобы Я перебросить. метку Баннеры уже Дина. поставил, вот каски, уже давно, и сказал, что оттуда идут. Все в хую вообще, все подходили. Ну, все, опять наша песня хороша, начинай сначала сейчас. А, ребят, Чё так сложно на оборону оставить пару отрядов? как я сказал тогда. Подай офицеру, пожалуйста, прислушивайтесь к командующему составу. От этого зависит наша победа, даже если он Ну не просто прав. тут есть авики стоят, а Авик? Ну, авики это, тех, Ну, по своим танки, ёпта. командиров, которые не... Ребят, давайте, пехота сбежала, сейчас Они, бля, в крышах. В крышах, крышах. А там виноват я канал. Через. Третий этаж. Хугас, ну поедем, Тут на Ага. в здании второй этаж. Луч, проектор. свобода по ним. Вот это разбитое здание есть, там второй, третий этаж. Да, да, да. Нихуя себе, бля. А там рядом с дымом, короче, тоже на крыше. Все, заходите в Да, Б. даю разведку, ребят, смотрите. Бля, манна алдыр өт нах. Да ту. А такие города. Спасибо. Вам выдать вторых? А? Тим через. Короллер да, да. Туган юлы oldu. Короллер, а? Только на верхнем. Разрешение он дохнада. О, постоянно күстәдер. Дир. Стрим, стрим кудукта. А, о, корбаттар. А так көрөктөр хаппыл. Абыс, блядь. они. Этот Сейчас дам. хочет посмотреть вашу трансляцию Денталста. А, де. Ну, разрешить этим она. А так, Дискорд через КДР Скажите своим инженерам, Де. чтобы Изи, изи, метку дал, с того переулка идет дохуя. метку перемещения. Поняли. Кто переходит Мана в танка чуды. наступление? Уматсар да. Сейчас Давай. давайте зачистим полностью город. Ангел, ребят, ангел. А потом... Ангел, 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 как там? Пакет поставил, уйди оттуда. Я даже далеко. Здесь Вижу. пакет. Слева, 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 вижу. Осторожно, осторожно. Пехота, пехота слева. Ну, вот, под. Да не успел съебаться, ты ж отвлек. Другие меня, да? Красава. Давай, Давай рейсни, подходит, подходит к авику. Онно киһи ордемио, бля. Да, творки. А, ёшку выдерет. Мэ, бля, сайдым было. Итте аты дьаммытта. Эти не тулата, да? Билбэтим аллара ха. Бля, кәпті анна. Чүп-чүс кебитин. Ömer танка келді. Анна да. Э хана жаны. Курка жаны. Сука, Мин да. Луч осторожно. Вят ханаранда. Курка жаны. Убегаю постоянно. А, ребята, нужно пробиться. Вот Курка сюда, вот тупая, метка Ну, атаки поставить. баллар, бля, там надо хуялар бах. Где? Толпа, целый толпа келді. Луч, расстреляй под дым. По метке обороны просто, блядь, стоишь, не сидите там, ну, уже проще. Шерман, блядь. Шерман, Шерман блядь. ПТ есть? ПТ есть? Да, у меня пакет. Подсунь ему под жопу. жопу. Сейчас отметим, где он. Давайте, да. Аккуратно там. Вот он, вот он. Пол, давай. давай. Там пол пакета, пакета, хватит, хватит. На центр города или? А так жестко. Бля. сюда. Давайте вот здесь вот поставьте. А, метку Здесь стоит. обороны. Да, мын ханнар олох. Ух, гарик тахтар нах. В доме Ставьте аккуратнее на R15. 324. Бля, кинсот. Да, я хочу так вот дигне. Думаю, палапим, это то идет. Так, бат төртүнү хоклар. А, два отряда можете прочесать тылы? Давайте Фойкс и Эйбл. Прочешите. А, Один сходите. Чё, бля? так, вот Гарри, значит, там нормально. Вот это идите, метка атаки. Штурмовика думают. В моем доме. Аккуратнее. На втором этаже. На втором этаже. Ну, блядь, чуть. Второй этаж. Ну, механик или хозяин? Ай, бля. F3. Угас. А? F3 на кире. М, Один отряд может а, быть просто на прикрытии танка. Полностью на прикрытии танка. Мин, короче, аллара хартилер. А чё, Джонгун ыңыр... Ау, хырт, ау, хырт. Может целенаправленно заниматься его прикрытием. Да. Беркәс кәләтәр. Бу центр кортагыр, короче, болмендер бу. Заглушили. А, Все, хорош. а тут жигине всё, хорош. э хайп басынан жондар бу балар. Ау, баллар, бабыт нохуя. Тоже хорошо. Абы, бля, шерман дер. Станцияны лыхтын алы түгедик. Я сейчас перейду на другую. Э, башы бәнен янды. Угу. Бу мет бар шерман нер. Эге екі гастата. Разведку наш гарнизон разбирает. Понял. Будут какие-нибудь? Пятеро то. Е А, так, надо восстановить Гарри. 3. А, Е3. Шерман к центру города едет. Ну, Москва. Кәллә, что ли? Баранар, это Северо-восток Ренессанс. моста, бири мост var dinle. Да, видим. Да. Угу. А, тим, типа, микрофону курдук була жонде. Карга. А, заебала dinle. Ага. Нам куда ехать? Джим, Джим, откуда он бьет? Пока давайте переместитесь к центру города. Слушай, ну Онна еще ханнар баллар ебаный. взвод помочь Эйблу. Они, видишь, не справляются. Чем больше Эйбл, мы будем атаковать, они будут перекидывать силы туда. Эйбл в атаке, да? Сейчас Ну да. я посмотрю по количеству человек и отправлю. А это можете помочь Эйблу и Лав в атаке? Дэ тугат тугарана. Да. Сейчас, ребят, кину Иди разведку, ытылыш. после разведки Танк, а? запущу на них авиаудар. Угу. Панорамны чугас. Эох. Оҥор бар булар. Мына танка бар эме тигр. Көрөлөр. Смотри, там своих не покромсай. Понятно? Они вроде бы зацепились за край. Просто не хватает. А там походу танк. А, все, вижу. Так, айданы гуданны Верное туганра. расположение. Чуга чугатын. А, ребят, аккуратно даю бомбу метание. Если метка на танк точка, точно, и танк не двигается, могу кинуть точно удар. Эйбл нас слышит. А ты, бля. Пиздец, я так. Обучать вот А, так. сука! Помогать вам с танком. Дико. Да, давайте пока в поддержку. А, Или в этом какой-нибудь доме. отряд. Сейчас я посмотрю. Хатан тугат марым да. Да. А, Бегут, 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 бегут. А, Майк, можете встать на прикрытие танка? Хайылда. Ребят, центр, по-моему, сгорится. Да, көддөрү как. Лайфтин көддөрү. М, Лайфтин оны бил ноль. Да. Мы на центр города. Вас понял. Вот чисто заниматься прикрытием этого танка. Ребят, если что, у нас, по-моему, какой-то либо залет, либо что, они, по-моему, опять собираются атаковать, поэтому нужно как раз опять Кидать гранату. обороняться. Ама көддөрү. Ох. Так, Бухали нахуй. Еще качество кидают. На, лови, сука. Баран не бар ляо. Кидать гранату, А? осторожно. похоже, да. А, бля. Мала спойлердим. Ты говоришь, пина. О, бля, мен граната бар кимре өллө баттанах. Улахан бил хайбны сорыны dedi. Не legit. Ребят, Рядом КС, с около будет. Нельзя балар. Да, вот, Кроме- блядь. кроме надо, точно он уже. метр 86-й, ребята. Вера, блядь, дебил. Пантера, Пантера, сзади тебя танк. Дал точную метку на Да, танк. да, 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 А, без прикрытия пехоты, ребята, так что можете, если не получается у Пантеры, поставить на него. Каны пакет. шүдде уже. Ана жане. Үә жоманы бикини көтөрәсин. А, шу я жанда. А, итинен Этен арат түнен барарга без шансов. Не. И Упорото киирэ хатан леджи. ары мясонун каяттарнары. А, уну ханда турадың. Прямо на танк. Каны буну? А буну үһэ ресессионы. Маште, бля. Эй, бля, мен алдара түшүп кетиптим бат. Маны тақсаңын доктор берин жылы аби. А, ден не не да хатабды мен. По пушку он стрелять не может. То он может подбежать. Оны гнаранская. А, блядь, нет, двигаться может. Намыша Пидорас. икеттен Сейчас перезайду, ПТш. кимен. Идда кудне. О, колути. Командир. Тугана. Что, да. А, в ту Гарик Мен снайпер, гангстер бытын я. скинул припасы на... Так. Он пытается Сар меня уничтожить, 500 но не получается. Сейчас, Второй. сейчас, мы поймем. Да что, все на насосную станцию перекинулись. Справа эти тоқтың снайпер Да, бар. на насосную станцию. Насосная Я пока станция. займусь Гариком. Зашибись. Бар блин Ёбаный бар. Шерман заебал. Бар минке. Вы можете нас прикрывать? Говорю, буду по одному нас другой разбирать. Аны кии бар. Второй танковый Не, экипаж, не. который из двух человек, Ага. зачем? А? Зачем? Второй танковый Великий экипаж, который Киева. из двух человек, зачем вам тяжелый танк? Справа эти мы великий аннары. Освободите. Мгм. Автоматтаах, Освободите пулеметтаах. нам. Хайдах хаан үөмэбитий да? Катрыл. Да, дайте вторую. Он как может меня Ответка артиллерию Аврал. дела держит уже в течение 7 минут. Там О, бля, мене. Хорошо, ребята. Просто там в чате что-то пишут. Объясните офицеру. А, скорее всего, это уже старый. Командир, О, блядь, мене нахуй. Кот, кот. А, fuck. Пиздец, тебя автомата. Пазик стоит, можете выжить. А, нет, не стоит уже. Все, сейчас знаю. где он. Сайдым баһала билээди. Ровно бомба ытылы метр. Дальше куда? В 76 разобрались. Эйтин да фугас. А? 76-й, а, остался примерно всё на метре. Ну ты, бля, То есть, өтірік мана. Там и остался, вроде бы побитый, но уехал. Өлбүтүн он билбэппин аны. Э, өлбүт. Кто-нибудь в команде есть саплайки, а? Кто-нибудь слышит? И Ровно гарнизон бомба. поставили. Эстер билеметр. Мене тут турдum. На самих насосах. А, Виктор урдum. Ребята, скажите своим солдатам, чтобы они не закинули союзных танков на Сука. Примерная метка вражеских припасов. Метка IT. Вражеские припасы падают. Тоқсу сериал көбүн дегенники. Ау, Гарик на насосный поставил. Тьма дени көбүн. Вот смотри, ау. Надо еще против атаки. Махтал, махтал, Николай. А у вражеской это, артиллерии Бару, еще бару. одна есть, кроме этих трех пушек по центру? Метка IT, танчик к нам подъезжает. Метка опшен, гарнизон, куча народу Вот встала, я мужики. точка регистра. Бегут с севера. Эн Куча туруран. народу. Ана я. Да, может, Э, я бары пойду их бит, он чуть-чуть бит. это, Гарнизон опшен, гарнизон опшен. Куча народу оттуда бежит, так что бежит в сторону Карл хан памяти кина стоящей. кина вари. Кенки да А, Самада. Даю разведку. Кине. Дорома варити. Дорома курбин, Дорома курбин, или большой мышники, блядь, Метка мать. изи, короткий Шерман. Корейская. Корейская. А, Тоха севар. Криминальный город. Аль Капоне, ана тадахсута. Аватар 2. Аватар 2 еще качество там сальто. Заебись. Блин, премьера вот. А, Король неме. Качество-то мөлтөх пайда вот иди. Стоит. По метке кинь. А, разведка. А, бля. У нас есть лук, кстати, на Unlisted, да. в центре Буда. города есть ЦВД. Калды слушайте. Пулеметчик. Салды плюс. Unlisted те нам не варди, майгыныр жестко. Ол уны меня чуть. Алды мне бар. Ол уны мен картада карабал все. А, маны курдука ман карта тарика. Түргөн бар түрдөн. Средняя дистанция. Кто Средняя такой близкая снайпер? дистанция. И Ну, чё он она вообще? дальний, дальний вообще. Мен ботурдум битерин өттү. The day before оттуда тахсарити. А, так тахсарны. Три танка Майтона. экипажа, собственно, Өттү да. Барта билем, так тугура туктара там там. М, Дигнер де тахсар. Просто Китай танк, ничего не который нарушила. один человек. Бүттү да. Кетен кетен. есть смысл Балар дына. Пара уже они вот это негзген была владе. Хатыр Потому что не людей санкция, гонить, бля, понимаешь, Лен хава. когда Они садятся на танках, ни хрена не прикрывают. Onu А, Метка, не билет. метка Я Эйбл, понимаю. Эй, бля, гарнизон актуален. Или городок ладно. Метка IT, танчик. Ага. Келен келен. Эйбл, гарнизон актуален. Мамыр. Нам на насосную. Эйбл. Төңкөн бар yüzde. На насосную станцию. Абас, утра дere. Bahar. И танк Хайда, приехал. Ага. Э, эти yakın ребят, снимаю тоқтақны жиына, дунақны. аккуратно. Вот он. Өлөм аттам. Там сзади бомба очень идет. В защиту оттягивайтесь. Тум А, каябыт деді. Кто-нибудь может вот резнуться Чуйкам на, түргетәбит. получается, Пулемет самому выс- тыгын иттимер на хытай гарике булар. наверху номер 3. Можете их в тыл зайти сразу ним. Сука, ханна вагны, блядь, пидорас. Я тебе сейчас. Так, мантат Гос, гос, снял его? Вражеский гарнизон на метке Эйбл А, уничтожен. Снайпер тут. Стрелок. Гос, снял, да? А, Снял пулеметчика? Сейчас я где-то видел танк вражеский. Сейчас Да, дам точно. Виктор Танк, Вер- который двигается за нашей Представь. пантерой, пожалуйста, бросьте. Уже вплотную к насосной станции подошли. Ханна бар не билдим. О, бля. А, бу. Пробуют. А, Ну, şu бачка не знаю, Иди, иди жолгунан келер, ха. Orada. Манна насосныйга кэлэн иһэллэр. Плотную кэллилэр. Вы кыр разведка жестко көдөрдү. Аны А, плотник. А, не, скорее всего, Картаны гарнизон. көрөр. анарат түрдө. Анара точкалаштыр өттү. Бля, мин насосныйга барарым да. Сейчас проверим. Мгм. Опа. Раз. Раз пока. Трудно тема. Бля, поле, пшеничное поле не было, погода трудно тема. Минус один танк. Внутри здания, внутри завода, парни, они сидят на втором этаже. Я убил его двоих. двоих. Ну что, может дроп на Чарли кинуть и новую катку начнем? Минус короткоствольный на Давай. Чуть в метре. на вас попасть. Хабна. На- Мгм. Она вас хочу. Тур, блядь. Если Тебе на на кого? Чарли, то А, кидай. сука, Здесь тура я птара Хорошо. Бля, насосныйга гналар его. Только это вас сразу этот, Прям на меня кидай. прям Я не точно. Метка О, гарнизон сняли, гарнизон с севера. Гарнизон. да. Я за. Спасибо. А, Чарли, вы проверили старт на вражеский? О, бля, у мой танк орнерно. Чья метка? Что за Там, где эту точку, нет, не проверю, просто Понял, пошел что на хоть, да? был гарнизон. Сейчас поставлю Ну, что гарнизон и на- потом на- Поставлю, пойду. сейчас? Парни, насосный гарнизон заблоченный. Гарри красный, парни. Сняли. Бля, снег. Станцияны явно баттып. Передаваться. По идее. Өлө өлбөтө туги. Балтика, они туда еще коробку кидали, возможно, еще еще поставить. Да, Саппорты скинули. Толты. Легкий танк. Можно возобновлять. Блядь, немецкая это... Сука. Да, немецкая. Блядь. Юля Хайтон. Припасы скидывают. Мне актуальные метки дайте, пожалуйста. Гарик можно построить. Танки, понял? Бля, вот меня депутат. А, уже заново построили, понял. А? Ханкалраны. Тоха? Ханкалраны. А, РДР не урон. РДР дымш. А так, сюжетым да блин. Сюжетом они станции уже кидаю делают так. разведку. А, А, онлайнга 116 сүрәбин. По метке. Вот. О, Бля, пулеметчика Колесо сюда. опшен на Стюарт. А, онлайн как деле скучно было. Да. РПГ не Ә, уруккута мээнэ онлайн эди. Урут бар онлайн не бар лин. РПГ вот лин онлайн ухан. Поддержка, слышишь меня? Блин бары РПГ бар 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 РПГ приятно код Option бар. Crossfire, можешь? Читердер нахер. Поддержка. ну, как ту чит говорит. Майк, Чит хочу хочу иду. А то бар чит. да, метку. Э, де. Панели нам бардын хайы. А, без читов вообще еще вывод-то. А, Сейчас. На равных именно по идее вот и. Сүрәгә дәбиттер. Есть где танк? А, без читов там и спокойно не умат. А так, GTA 6 по да? А, ор хәддем. О, ну это на Задай бифор. Минус Дейзи кудук эми бар диле. Урут эйинин вартандыр өнүрөтүм да. Мин да. А. Мин Икки өнү жупите. Знаю, я Это- вражеского. Да. Мен элбэх кийин дырыням. А. Просто где он? В основном КСГО не. А, Я, Отойти, танк. я слева сзади стоял у тебя. Гарик, Бля, танка турар манна. Минус еще один. Побегай по полю, Хорош. я посмотрю. у нас в тылу сняли Пьявик, ребята. Фау еще. Да это ничего страшного. Это им уже не поможет. Хорошо. Молодцы, ребята. Наконец-то родили, блядь. Виннутины. Поля автомобиля. Так я тебе уже кричу, блядь, 5 минут. Мимо нахуй. Там все сняли, там снайпер сидит уже минут 15, блядь. Командир говорит, надо. Просто я один разведотряд и труп. Ну, вот. А ким буланы РПСР? Национальный ханубори. Любой негр был. Ким? РДРГ, да. А меня, меня дербас бар, короче. Кайна реднек это. О, мана реднек, реднек бо бо Спасибо за группу. Граната, блядь! Бай ми боха. Ну, скина, скины это. Оп, идут. О, пойду под Внешне я таван, короче. А, День нахер ППН, на голосовой да, капистеллер, А. Да. Ну, когда голосование, короче, я хотел саду голосование. Тур игры кинь, бля, подтестим. Игры Ну. подтест. Курс кулбака. Тут вот марм. Курс давай. Там тавахтан кэлим, Ага. Қас кейін хайбын көрөбүн да. Эм көрбөтүм не да. Көрбөккө алдым не. Көрүн, көрүн, көрүн. Негласное соревнование. Турманин есть что ли? Так. О, пока хеттер гин хайбын. Ханна барды, блин. Офицер хайбын. Алта кийин айбын. Самое дальнее попадание в голову числом Евге. Мене сүз бүйөн өттө. Шмайсерна. Кыжык. Лаки, лаки шот тегүлді. Мана куба им бар. Кубинис, кубинис им Да. Мана Валентин Альбах корта бал. Ага. Милитайм бар. Картата РД. А, охан риважнары ми бит атака гырдергин. Куба не питерли. Эй, бля, тавахтан кэлим, блин. Халынан ырбыт уже. Ночная аллея пурпурного сердца. Уйбан, это примерно хан хасид дехани. Тавақты газ сатып алады. Эти РДР туна нүледин да? Геймпадна. Геймпадна. Настройка управления мыши уртан. Оны тух қайда? Ассистент бар да. Айым ассистент. Оны. Угу. Кэмэленер айым. Не запрещены. Разрешается. Автоматический прицел денег. Ну-ну. Так, что тут был? Девять. Пытты. Блин, Штурмовик. Раз, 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 раз. What, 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 что для гостей? What the fuck? Раз, раз, раз. А офицера возьмите, ребят. Раз, раз, раз. дай два, блядь. Ой, турнир, блядь. Бери этот. Desolate. Desolate. А, можешь взять? Можешь взять офицера? Я просто это сделал. Группу сделал. Раз, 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 раз. Ждем, пока поставят, да? Desolate, Enlisted играл, да? Пробовал? Игра такая, Enlisted. Там, когда за американцев, они Хана ханыкка баргыный. их нападают. А, Джош Кларк. Оо, ёшкот. Ахау. Хау, хау, хау. Ага. А? Тух булыл диш. Когда за американцев играешь, там они как индейцы же нападают. Орут, кричат. Улюлюлюкают. Ну, в Би Enlisted. ванан тохтаранют. Бостонской тохтараню. Не Ну, из знаю. Бостона, короче. Бостонский Enlisted. тохтараню. Национальность вы Бостон. Блин, бостонские эти, короче. Я Жители. за совков в Enlisted Бандюганы, играю. короче. Только. Бостонские эти. Налетчики день называют. Из-за немцев. Называются так. Битох банда вот. Банда вот это бостонские головорезы. Бостонские. Да. короче. Банды Нью-Йорка выебать. Ага, Банда, банда, короче, не тоха, занят бли, стоял. ну, черное место один, китай ничего без лаха кинь, надо вот черное место один, бли, Уайти На Баудер, дем батарее. Бостонский тох, блин, мафиози барбит. Бухотрута, а тут употрей, кинь, китай у нас лаха, смертный казнь насвите. Побаляк, побаляна. Ол кенина не делать, би, РДРГ. Джонни Депп, он где? Да. А, Джонни Депп они. Жестко они, чё бы это они? Роль, роль гайп тебя. Хроники на черное место. Сау. Король. Просто. Интересно. Вот так на хайби. И виго хомытар. И виго хотя. Знаешь, уже Торрентен бла-бла спойлер. Везде бла. Айгы баран яти. Бесплатно. Июга, Пробный да. Интернет так хотеть думаю, баргизи. О, күнү патта. Как бы фугас. Сколько те? Вроде бы тюн курду гынан баран бардак остади. А, А так силуэт наркора. Раз, раз, что там? Милу, что там? Раз, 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 раз. Ким бары? Че говоришь-то? Жара херинен баран ихана. Чертик им чарт тянем. Черт. Черт, черт, где, где? О, бля, тура хадотон. Черт, черт. Чар. Сори, сори, чар, чар. Да, черт, черт. Озвучка, дублирование день, ават озвученный буан. Ну, ну чеварнам это. А, И дублированный каратами. Конечно. А так, Карл Тупота. Черное место 70-е годы была порта. 70-е. 50-е, 50-е, 30-е. Что-то кини бэйэтэ тыһыынча тоҕус сүүс хас эрэ сылаахха төрөөбүт уон сэттэ да уон алтан тоҕус сылаах. Онто хаҕалаан сүүрбэ сүүрбэ сыл буолан баран хаҕалаабыт диэххэ сөп. Ото хаайыга өр баалар. Пулемет. Можешь по каске отработать? По пингу там на крыше Давай, сидит чел. Осведомитель ФБР Рейнбоу. Просто туда херач. А, бля, хайдлаба ты пулеметчик, Где блин. группировки была. Ай, бля. Оу, бля, жук карта хайр, бля. Рух артат, Арта хайр, арта хайр. На, терден бы, терден сылы быга нахуй. Бостаны барытын бля. Куттаабыт ити. Терден целых 40 лет в страхе держал весь Бостон дииллэр американецтэр. Этэллэрин. Даже Ага. итальянецтэр куттана бар. И Уайти Бауди. Кини бэйэтэ туох дии? Туохпут. Ирландец. Иван, ирландецтэр туохтар. Ирландская мафия группировка. Уинтер Хилл диэн. А, тогда еще Уинтер Хилл. Отан ирландец Ребята, метку дайте, метку дайте. Ирландец буон төрүөхүн бар. Каны. Аныскан. Аныскыл. Самые мощные... это Алкоголики. Херач по Мощные пингу. ирландцы. Пулемет. Но мы уступаем Вот еще якутам. там. Еще на пинге. Сняли. Рядом с прожектором. Что там, наводит, наводит, что ли? Прям, прям четко бьет. Арта, арта. Ханна дии Били уходит где? Батареяны, батарея var diye Зениде, Наха. Зениде var. На, Саха, Сахарин территорията Казахстан генна улахан өпөтөлө. Этирип. Улахан ба. Ну, Аргентинаны, Кореяны барды. Корея хастаны батарылды. Сахарин ахсыз сместе, андай да территория. Короче, бигини Тай, бля. консерв көрүллөр. Аны Япония бата өтө, Сахарин. Ваныгар бар. Корея, Кытайын захваттагы. А так Хәри бу хава. без России бигини токтор сразу захватывали. Китайцтар или японецтар сразу захватывали. А чё биһи Кытай буава? А вот Кытайда вообще пиздец агрессивный да, бля, японецтар. Сахалар вообще... Ээ, ба. э, Там четыр ол. Эй, блядь, пара алма жамыт я. Олин, надо держаться России. Без России тух была бы. Мы за Россию. Мы за Россию. Кого не вау. Эти ким Япония ханера народ парит, рут один. Айны де. Айны. Айны, айны, бу айны бар диэннэр. Айны бар диэн аттана бар бээлэр. Эбен келер курдук. Япония баран кэлбитим. Я айны бар быт дииллэр. Вот, кэлэр аймахтар японецтэр чугас аймах. Ну, айны бар чугас аймахтара эбен келер ону тоҥустар. Бэбэринэ дөһөлөр. Туохха баран кэлбит. Токио баран кэлбит. Онно остров Хоккайдо. Онно Саппоро. Север Япония. Корея, ну көппүтүм. Югускат. Эй, де. Югускаттан Корея он перелетынан Япония көтөлөр. Блин, ону побут товар. Саппоро Урут сразу. Как Саппоро переводится? день. Блян. Ага. Солнце один. А ебать. Бля, Да. пиздец, ба. Астарын хачу. Маған нырар, бля. Тура, астарын каждый день урытывар. Күнәй күнәй кас санаттан ас кәлене. Себе Эргестарын күнәй хайвар барган барган. Аба! Россия тавра ну подах ти бияха, ну черер. Аха, аха реря, ну ардыгар хохпатта ну бияха. Аха, эргестары хаяваттар дин, а вот хаматтар ди. Япония куд. Алин эрге ахва пут ардыгар. Кибхан хавар ди. Тиханы эрге эрге эргер бүт эргер бүт үтүй соораты вачыт түбәчүт. Дело. Сроганых тоже выгоданын ребята было. Коммерс. Контрол аватар. Бутла. А кинилэргэ хайа үһү даже хонтуруолаабатахтарына. Да. Даже Точка дело заведут. Батареяны ла булдыр. Бля. Батареяны лут. Аны бурдум. Батареяны битте. Анньуут хас гигабайт айти анньуур анньуу блин. А, төһө бүтэ булла? 20 А, отучча юм буолча. Четко, а так, эме VPN-нен араларым булды. Каян битте. На метку перемещения. Ким кимге хоқ була бите? Epic Game'ни көрүханада. Бар ну бар бу. Понял, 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 понял. Тоққа қамсыханада. Точку перемещения. Поддержку может кто взять? Я сейчас авик поставлю. Да, ән командир бадаханда. А? Помру возьму. Ау. Командир бадаханда. Ау, хо. Командир дай батарей. Это маргата мы кастел ранее. Командир. А. Ладно, пока на поддержку забей. Быс. Там уж поставили, где я хотел. Танка тулы тура тулы бит. Эпикка хогую. Эпикка хогую, да? Ага. Ой, бля, мана хана турун. Танка сулы да бан. Maça через VPN эреланды. Протон не бороться. Ну, с Стимен казахстанской было надо было или ханем. Да, Протон денен бастан Стимни вообще араран, а? Протон ден топуралан онда за USA кирен. USA кирен мырыңын туруран, короче. Авик снял. Блядь, мы нагали вот. Ну, он танка вроде прям. Ну, поле танк, танк, что ли, что ли, по дороге. По дороге. Только даже үрәгә күрәм это баня. А? Оны разы келесме хоздохум бар оны. Господи, ты раты на него. Нагаратын. Да. Тоха кана жауны иккис локация жон. А, А, Ешка. Видеостанция не бабы на жон. Ой, Бастан скучно, так они кehen каян я сюжета. А так муллара доктор толпа да лохтан бадла хэрэг юм аа. Бастан А батарея батарея утнула да. Танк турар танк в упоре, ребята, прям по дороге. По дороге. Батарея нуланарлар. Баллар не Ухтар ким да Абсолютно. Каждый отвечает за свою точку. Ахы. Будем в пути. Где-то? Ребята, ребята, На батарею возвращаемся. На батарею возвращаемся. Понял, понял. Скажи, скажи, чтоб все лезли на зенитную позицию. Чё не, чё не ошивает? Я не услышал, что ты сказал. Понял, понял, возвращаюсь. Тут в командирском говорили, что ты говорил? Нет, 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 нет. Около, около не в не в триггере. Бегают. Опять. По пингу Пантера. Пахай. Пиздец. Бүтті, құтырды да. А, құтырбаппын. Мертвеца, тух за кулаками тух тухти. Не үрен тихо надо. Алдаратта. Командир, командир, можешь, можешь поставить наш авик? А, тебя откинул, да? А его сожгли. Нас это на арте. 50. У них там прошаренная артиллерия. О, бала мана кабитедж. Пушка. Тут вообще предлагают просто сдать карту и на нормальную уже. Go next. А, нет, нет. Кая сливайдарын алыр. Ай, нахуй. Бу кэлтэ бүтэрим буолуо. Снайпер. А, ну, не видел. Ол иһин до последнего упор, упорно хайы блокте. До последней пули курдук ыталаһан блокте. Бля, слева танка деньги в это вражеской. О, вражеская выдает. Да, пингуйдарха биздери бәнкени болан билдерди. Сәрие бардахына, бля, жалы кий боларым була. Бән жүрген А, танка турар, демарын ырпыгынан. Куртаем. Ата, бля, кто уйдал? Күн бәм танкым болан. Қалан. Тоқтар явно ұмыт болалар, геймерді. Сука! Танком обрал. Пидорас. Жестко же выброс. Ну, сюда. Катя багне. Ну, самый, самый правый угол. Әйин юққын көддөрөп тарахпай. А то будет и хандар стрелок бар, а? Там миллион набрал. А вот только интел дикар. Салют интелдер. Хотя это туй салют. А, интелдер. Билбедим. Airdrop билне. Airdrop ыңыралдар да? Бу. Омына тигру мапыттар. Мә, сука. Окопа бит. А, блядь. Окопа битini жагны игн. А это звучно Надо бы тыл зачистить. У нас тут кукариконы арту кошмарят. Кукариконы тухтери. А я, бля. А это, бля, одно тест, сука. Прям по линии US Line, враги. От нас, получается, слева, слева. Ты можешь пингануть просто? Я метку Ну, поставлю. Меня, меня сняли. Че пинговать-то? Балтика нулевка один командующий 9. А? Балтика нулевка один командующий 9. Биһэ хагана аки жирей Девятка ему дают, да? У нас тут снайпер где-то. Герлорд. Шила, шила! Понял. Инна тура тылыр, бля. Тура... Танка да тура тылыр, да. Марым манна битер пулеметна. Не видер снайпер. Э, бар. Бу Е, Г, Зу коненки бар. Кыры. А, А, Сталкрафте на него. Ай, Майнкрафт. Майнкрафт. Сталкрафт. Стелкрафт. А, Стелкрафт. Тоқту не Майнкрафт, Сталкер, Майнкрафт, короче. Была. А, икерден не да. Тоқты да. Мод. Выживач. Мод. Мод была. Мод куда? О, снайпер хань. Ай, кан, кан снайпер тыл. Кот. Да. Сталкер не вот вообще хаябатын де. То да. Дейзи образный. Ыарахан, да? А, ол эҥэр туох утуум суох, короче, интерес диэбит. Скам онньуун, скам диэн. А, скам онньуур этибит аа. Ону жопы ска. Кэнники тупсубут да. М? Тупсубут да кэнники. Хуй бля. Дара Дейзи Дейзи клон этебет дии. Антон арый туох Упрощенный. Әттер хөбләбәтәм көрсө механика. Ну, упрощенный голос. Эс. Элбэх аудиторияны киллэрэр гына. Автора Дейзи уладя. Дейзи. Нар өлөр диэн үлэбит. Гаджанса. Гаджан Анна. Да, а там тоді. А там вроде еще выстрелы. Ну давай до хрена брал. Да, но у меня сижек нету больше. Уже американец тут главным где-то был. Вон не выкинем. Ирландец. Ирландецтер бәрі. Американец. Американец бәрі хрен не не Американецтер билинэллэр экели. Дүүн. Ону кундуйтаан, эпке тааны. Аа, мен билдер, оңкуттар американецтер хоттордохторуна паникалаатыктар. А так? Давай, удачи. Ну, челарга не адахым вообще. Вот он справа. Вьетнамецтерге хотторбуттар дейт, американецтер. Позор, великий позор для Америки диэбиттэр Америка. Большой позор. А то ну чё время хотторбуттар это урут? Афганистанга. Вьетнамы ким Советский Союз спонсирует было дает. Ну, бар вооружение. А так Афганга, Афганга надо Америка спонсирует доллары эти талибтары, эй, маджахеттары. Ол против Америки была опосредованная война против Америки. Блин, да. Блин, Украина совсем НАТО геллегалар опыты. Ну, короче. Я на танкер. Заходят с тыла уже. Погоди, точка алдым, потом так было. Kendi точка, задний точка алдым. Ау, бәбик кене барды. Бәбик кене барды. Правда? Бар, аванпост. Пока тебе что вообще. Танкер, наверное. Полно. А, захват Тата. Америка проиграла. Көрдүм бикини. Ай, кин хабики вани. Так, выходи, выходи. Так, оружие когда хоротвини? Кадах? Браунин 19, 19, 19, 19. Будет кидер. Я хочу вас идеально. Ау, нрах. Слева кидер, блядь. Ау, шманна паттар. Мя, фашист. Мя. Шлюха. Каската көтөр один. Ha. Вообще адреналин нах. Сыга сыга турам. Так. Кыттырып ту, хан кыттырып дейті. Б. Берметтер бұл. Вообще неправильные американцы. Да, там пехота, сзади. Ребят, ребят, ну что, неправильные американцы, что ли? Не сдаемся, не сдаемся, что-то. Бых. Öldüm, öldüm. Нерва. Не уверяем, с криками «Мейдэй, мейдэй». Чэ, бүтэр өйпүн отыр. Татары? Ага.